السلام عليكم طلابي الأعزاء، محاضرتنا اليوم عن ال radiography of patient with special need. Introduction. Not all dental radiographic technique can be successfully performed on all patients. There is some situation you require a modification to accommodate the patient special need. So the dentist and the dental radiographer must be well trained to accommodate these situations. In this lecture, we discuss the most common difficulties or problem you can see in future: mandibular third molar, endodontic, edentulous alveolar ridge, children, gag reflex, and patient with physical disability. Mandibular third molar, the difficulty is the placement of the film packet sufficiently posteriorly to record the entire mandibular third molar. This problem can be solved by using surgical needle holder or plastic or wooden tongue spatula to hold and position the film in its position. Problems encountered during endodontic. There are three problems. Number one is the film placement and stabilization when endodontic instrument or rubber dam present inside patient mouth. This problem can be solved by taping the film to one end of wooden tongue spatula and position it in the mouth and ask the patient to hold the wooden spatula. The second problem is the identification and separation of root canals. As you know that the radiograph is a two-dimensional representation of three-dimensional object, so the superimposition of the root canals may occur. This problem can be solved by taking two radiograph with different horizontal angulation. So in this way, you prevent the superimposition of the root canals. Or sometimes we can use buccal object rule, which we discuss it later in this lecture. The third problem is the assessment of the root canal length from the radiograph. حتى تقيسون ال root length من ال radiograph، نستعمل equation خاصة. نحتاج أول شيء نقيس ال radiographic tooth length. Number two, measuring the radiographic instrument length. Number three, measuring the actual instrument length. Then use the formula. إذا نقيس هذه ال 3 measurement ونطبق المعادلة اللي هي actual tooth length يساوي ال radiographic tooth length في ال actual instrument length على ال radiographic instrument length، وبالتالي راح اعرف ال actual tooth length ايش قد. ال edentulous patient. Edentulous patient require dental radiograph for the following reason. Number one, for detection of the any remnant of the retained root or root tips, impacted teeth, lesion, to establish the anatomical landmark, and most situation we need the radiograph to observe the quantity of and the quality of the bone. يعني معظم الأحيان يجينا ال edentulous patient أو geriatric patient ويكون عندهم resorbed ridge، فبهالحالة احنا راح ناخذ ال X-ray حتى نشوف ال quantity وال quality مال bone اللي موجودة عنده، أو إنه مركب ال patient complete denture وعنده فد مشكلة بال stabilization أو عنده فد مكان عنده بي pain، فراح نحتاج ناخذ X-ray نشيك ال structures اللي موجودة، نشيك ال ridge وال soft tissue اذا اكو بيها فد root tips او بيها فد lesion دا يصير بيه impingement من ال denture ودا يسبب له pain لل patient. اكثر انواع ال radiograph اللي نستعملها هي نفسها اللي موجوده عندنا: panoramic radiograph و periapical and occlusal. ال child patient هو يمكن من المشاكل اللي تواجهوها باغلب الاحيان، لانه صعب تتعاملون ويا الطفل. ال steps to accommodate or to manage the child patient: number one, using a small intraoral film if present طبعا، lead apron for protection، لانه نعرف انه ال child patient بعده ب growth period، فانا لازم اسوي له protection من ال radiation. ال exposure factor must be reduced. ال extra oral film use if، يعني نخليها اخر option، اذا انه احنا عجزنا نستعمل ال intra oral film يلا نستخدم ال extra oral film. ال radiographic procedure should not be hurried. Don't expose the young child to. Two or more circumstances simultaneously، لأنه ما يتحمل الطفل تعرض مرتين أو ثلاثة لهذه العملية. Show him a radiograph of another child teeth، تعرفون تبدي مسألة الغيرة بهالحالة. Using a mirror حتى يشوف نفسه، أو ممكن إنه نسوي ال procedure على شخص آخر من العائلة مالته حتى يشوف الشغلة اللي دا تصير وما يستهجنها ويتقبلها عادي. أكثر problem نعاني منها هي بال X-ray clinic هي ال gagging reflex. ال intraoral film placed inside the patient mouth initiating this reflex. Some patient may unconsciously activate this reflex as a defense against anticipated unpleasant taste. ال patient يا اما يصير عنده gag reflex لانه هو دا يتوقع انه عنده فد unpleasant taste، او بعض الاحيان يصير بي initiation لانه يتخيل ممكن انه يبلع الفيلم، فشي psychologically راح يصير عنده gag reflex. The area that are most likely to elicit gag reflex or stimulate the gag reflex is the soft palate and the posterior lateral third of the tongue. So these are the most common area initiating the gag reflex. بهالحالة منو الأكثر intraoral film تتوقعون يسوي لي initiation؟ راح يكون لل posterior segment، يعني من اخذ لل molar اتوقع انه ال patient يصير عنده gag reflex، لانه الفيلم راح يسوي لي tactile stimulation لهذه ال area. فال precipitation او ال precipitating factors لل gag reflex هي two stimuli، ال psychogenic stimuli and ال tactile stimuli. ال psychogenic انه مثل ما قلت لكم psychologically يتوقع راح يصير عنده gag reflex، اما لانه يتوقع راح يبلع الفيلم، فراح يصير عنده هذا ال reflex ك defense mechanism حتى لا يبلع الفيلم، او tactile stimulation لانه الفيلم سوى لي touch لهذه ال area. So you are the dentist. What are your patient managements? Number one, operator attitude. We should talk to patient and told him that there is no chance that the film will slip and lodge in the throat. Number two, complete control of the procedure and explain the radiographic procedure in details to patient. Number three, diverting the patient concentration. إذا أنا حتى أسوي operator attitude، أول شيء إنه لازم يكون عندي فد control لل procedure، ما أبين إنه أنا مترددة أو متخوفة. النقطة الثانية، أفهم ال patient إنه مستحيل الفيلم راح يصير به slippage ويروح داخل ال throat مالته. والخطوة الثالثة اللي احنا نستعملها mostly بالعيادة انه اني احكي ويا ال patient، اخذ deep breath من ال nose وسوي لي expiration من ال mouth، او move لل hand او للل leg، اقول له right، left، وحده عكس اللخ، او اساله اسئله، مثلا اذا كان طفل، انت وين تداوم؟ انت يا مدرسه؟ انت وين بيتكم؟ حتى احاول انه اغير من التفكير مالته وابعده عن مساله ال gag reflex. Patient and equipment preparation. If the patient is hypersensitive, so you should limit the amount of the time that the film remain inside the patient mouth. So you should prepare all the equipment, the X-ray tube, the film, the patient position, all of these tips you should be prepared carefully before placing the film inside patient mouth. لهذا راح اخلي اقل وقت الفيلم inside patient mouth، ارتب كل اموري، احضرها قبل ما اخلي الفيلم بمكانه، حتى اقلل الوقت اللي دي يصير به tactile stimulation. Number 3، exposure sequence. إذا patient يريد survey كامل لكل ال teeth، راح نبدي من ال anterior segment، ابدي بال incisor، canine، premolar and lastly انتقل لل molar، لانه ال molar راح تسوي لي initiation لل gag reflex، فلهذا اتبع هذا ال sequence اثناء ال exposure. Number 4، film placement and technique. Each film must be placed and exposed as quickly as possible to avoid the initiation of the gag reflex. And you should avoid the palate and demonstrate the film placement area. وبالتالي راح أقلل ال initiation لل reflex ال psychogenic وال tactile بهالحالة. Number 5, use of extra oral radiograph. If you can not make intraoral radiograph, or sometimes you can use a topical anesthetic agent. بهالحالة ممكن بعض الأحيان يستعملون topical anesthesia spray حتى يقللون من ال tactile stimulation. بعض الأحيان يستعملون salt يخلوا على ال soft palate أو ice، هذه كلها حتى تقلل ال tactile stimulation عند ال patient. Patient with physical disability, I mean physical impairment that substantially limit one or more of individual life activities, including vision impairment. So the communication must be done with a clear verbal explanation and keep the patient informed of all the steps from the beginning to the end. Explain each procedure before performing it، لأنه تعرفون ال blind patient يعتمد completely على الصوت اللي يسمعه من عندكم، فلازم تشرحوا له كل شيء قبل ما تبدون تسوون ال technique. So be patient with those who are blind. Hearing impairment, ask the caretaker أو ال relative اللي موجود ويا ال patient حتى يكون مترجم بيناتكم إذا أنت ما تعرف تفهمه، لأن هم أكيد أهله عندهم فد وسيلة للتواصل وياه، أو إذا أنت وحدك ممكن أنه تستعمل التلفظ بصورة واضحة، لأنه معظم ال patient with hearing impairment can read lips. So the dental radiographer must face the patient and speak clearly and slowly to make the patient understand the procedure. Patient with mobility impairment، يعني patient بال wheelchair، يا أما عندهم مشكلة بال lower limbs أو بال upper limbs. فإذا ال patient have a problem in the lower limbs, the dental procedure can be done either by carrying the patient to the dental chair, or may perform the procedure with the patient in his wheelchair. يعني يا اما اخلي ال patient بال chair مالته ومجرد انه اسحب ال tube واخذ له ال radiograph عادي، او اذا ال patient طفل او شيء ممكن انه اشيله واحطه على ال dental chair. اما اذا المشكله بال upper limbs، بهالحاله ال patient ما راح يقدر يلزم الفيلم، فاما اسال واحد من ال relative مالته يلزمه او اي assistant موجود، بس احاول انه من ال relative لانه ال assistant انا ما اريد اعرضها لل radiation زايده. Developmental disabilities is a substantial impairment of mental or physical functioning that occur before the age of 22 and it's of identified duration, including autism, cerebral palsy, epilepsy, and mental retardation. Patient with this situation راح يحتاجون عناية خاصة، مو كل واحد يقدر يتعامل وياهم، كلش ضروري وجود ال patient relative بهالحالة، الأهل، لأنه هم أغلب الناس اللي محتكين به ويعرفون شلون يتعاملون وياه. فممكن إنه نسأل ال relative حتى هم يتفاهمون وياه، أو ألقى فد طريقة للتواصل أفهمه أو أمهد له ال procedure اللي دا تصير قبل ما أبدي أشتغل. Now we talk about localization of object. The radiograph presents as two-dimensional image of a three-dimensional object. There is some problems and some situation we need for determining special relationship between different objects. The technique used is right angle procedure, tube shift technique, and using of radio-opaque media. Right angle procedure، أنا عندي object. موجود، بس بسبب ال superimposition ما اقدر احدد ال position مالته، هذا buccal لو lingual. فاول تكنيك حتى اسوي localization، راح اخذ two radiograph at right angle to each other، كأن يكون واحد periapical والثاني يكون occlusal. فبال periapical راح اخذ الفيلم، راح يطلع لي هذا ال object، مرة حيكون هنا، مرة حيكون هنا، حسب ال superimposition مالته، okay. المرة الثانية راح اخذ ال occlusal، راح يبين لي ال position مال الفيلم مال ال object بالضبط وين بالنسبة لل tooth، هل هو buccal او lingual، buccal او lingual. وبهالحالة راح اسوي localization لل foreign bodies اللي موجود او ال lesion او اي object اني اريد اسوي له diagnosis. Tube shift technique او what we call it Clark's rule. We take two radiograph with different horizontal angulation، يعني أول مرة آخذ ال horizontal angulation at right angle، مرة الثانية أسوي لها mesial shift وآخذ له projection من اتجاه ثاني. بهالحالة ما راح يصير عندي superimposition، وراح أشوف ال object وين تحرك من حركت ال tube mesially بالفيلم الثاني، تحرك بنفس ال direction أو تحرك بال direction المعاكس. فإذا تحرك ال object mesially same ويا ال tube، راح يكون ال object lingual، بينما إذا تحرك بال X-ray الثانية opposite، يعني تحرك distally، طلع لي ال position مالته distally، فمعناها انه ال object هو buccal. فهذه ال slope هي المختصر مال same lingual opposite buccal، same lingual opposite buccal. مثل ما تشوفون بهذه الصورة، إذا حركت ال tube mesial أشوف ال object وين راح، mesially لو distally. فإذا تحرك mesially ويا ال tube معناها ال position مالته lingual، وإذا تحرك بال opposite direction، يعني يتحرك distally، هذا معناها إنه ال object هو بال buccal position. Finally, we can use the radio-opaque media, most commonly barium sulfate أو lipiodol أو Dynasyl. هذه ال radio-opaque media can be injected. The most common area is the canal of salivary gland، خاصة من يكون عندي stone مثلا، أو من أريد أسوي sialogram، بهالحالة لل parotid gland، هذه ال canal مالتها، أريد أشوف إذا أكو inflammation، أو بعض الأحيان submandibular salivary gland، أريد أسوي diagnosis إذا أكو stone بيها. فيحقنون ال radio-opaque media بداخل ال canal مالتها، وبعدين ياخذون ال X-ray، راح تطلع radio-opaque ال canals مالتها، واقدر اشوف اذا اكو stone بداخلها او اكو فد stenosis او اي problem اخرى. Radiographic survey definition is mean the examination of part or area designed to determine whether any abnormality present in this part. The routine scanning done for all ages, maybe for child, for adult. بال complete mouth survey نحتاج ال periapical وال bitewing، ال periapical لل anterior teeth وال bitewing حيكون لل posterior teeth. بالنسبة لل adult راح نحتاج two bitewing لكل اتجاه، بينما بالنسبة لل child راح نحتاج bitewing واحد لكل. فبهالحالة راح نحتاج تقريبا 6 إلى 8 periapical لل anterior teeth، وأربعة bitewing، وأربعة لل posterior segment، فما بين 14 إلى 18 فيلم حتى نكمل complete mouth survey. The reference is Oral Radiology Principles and Interpretation and Fundamentals of Oral Radiology. And thanks for your listening.